Para instalar las puertas de un mueble hay que hacer trazos internamente en la estructura. Estas deben ir a 3.7 centímetros del borde y justo a la altura donde irán las bisagras. Si es tu primera vez instalándola, te recomiendo que pongas la puerta momentáneamente, hagas un trazo al medio del agujero donde irán los tornillos, que sea así al medio para poder regular en el futuro. Retiras la puerta y haces unas pequeñas guías en las marcas. Vuelves a colocar la puerta y ya solo quedaría atornillar. Ojo, debe estar al medio de ese agujero para poder regular, subir o bajar la puerta si es que está desnivelada con respecto a la otra. Ahora repites el mismo procedimiento para instalar la otra puerta y eso sería todo. Y bueno, también hay que ajustar los tornillos internos para que las puertas queden perfectas. Comenta si tienes alguna pregunta y like y sígueme para más videos. Saludos.